Vam Khwb, koj mus dab tsi na? Tsis mas niam tais mus xwb, kuv tus me hlob yuav Hmoob Mes Kas os, nyuam qhuav yuav nag hmo. Kuv hais tias koj mus dab tsi na has? Es tej zaum tag kis neeg kiv ces vauv nkawd pais nram nroog ces nkawd mam li pais tim ub. Pab mas, hnub ib koj twb qhia kuv ne, kuv hais tias tam sim no koj mus dab tsi na? Lam mus saib tej teb tod tsam ntsis ces kuv tus me hlob nkawd mus txog Mes Kas nkawd ua ntawd tos lawv ib niam txiv pais ces ho nco tej niag liaj teb no xwb os. Los zoo kawg mas, yog li ces koj tsij mus saib os, tsam ntsis ces koj tau mus Mes Kas ces koj ho yuav nco. Tiag, tsam ntsis ces mus ces yuav nco los peb li thiaj tseem has peb txoj yug ntxhais ces yug tau kiag ntxhais, ntxhais loj kiag xwb ces yuav Hmoob Mes Kas ces yuav pais tim Mes Kas, niam tso yus tej qub tej qub chaw no tseg os. Yog ib txhia niag neeg ces yug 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 peb tug niag ntxhais los thaj laib mus tim Mes Kas kiag, nyob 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 teb chaws no tuag faus teb chaws no kiag li xwb niam tais Maum Xiab. Yog mas nrog koj zoo siab es koj tsij mus tuag tim Mes Kas thiab muaj av ntau. Ua ntawd mas, yeej kawg tuag tim Mes Kas xwb, peb cov neeg muaj ntxhais, peb cov neeg muaj hmoo na ces kuv mus teb los. Niag niam Vam Khwb no mas niag ntxhais nyuam qhuav yuav Hmoob Mes Kas xwb xyov xam phaj puas tau mus Mes Kas, tam sim muaj plhus cuag ntawd, ib ntsis tsis tau mus ces txaj muag thiab. Tus ntxhais dev no mas yus yug tau los twb tsis tias lam mus yug niam Vam Khwb lawm thiab, kom muaj pob tw muaj mis me ntsis thiab, ho muaj Hmoob Mes Kas yuav thiab ho. Ua rau yus tsis laib mus Mes Kas li thiab.